moyennes, ces commerçants continuent à fonctionner. En troisième lieu, pour ceux qui sont fermés, nous mettons en place c'est fort inapproprié dans le contexte. Nous mettons en place un soutien pour qu'ils puissent avoir accès aux plateformes en ligne pour continuer à fonctionner en débit. Je vous propose de vous interrompre, que vous puissiez prendre un verre d'eau. Je vous redonnerai la parole tout à l'heure en réponse à la question de notre collègue. Ces commerçants continuent à fonctionner.